Ieu sabi un país que degun ne sap. Enfin, òc, tot lo mond li sap. L'apelam la Provença. Es un país terrible, mai li sap sota un angle diferent d'aqueu qu'avètz tot ausit parlar. La Provença viu dins son còr, e son còr es aquí. Après las montanhas, entre lo Mont Ventoux que los gigantes an butat e lo Ròse que las fadas an cravat. Cresèm totes en aqueu país, fach de meravilha e de proesa, entre las aigas e los rius, i a totjorn una amor qu'a viscut. Après las vinhas e los olivièrs, pus que de pichòts èstres, es tot una Provença qu'a viscut. E mème se las istòrias se seguisson, que los contes s'escrivon, vau vos contar una istòria qu'a viscut au fons de la Provença. Los mites s'escrivon au còr de l'istòria, mai l'istòria se gèla dins las pèiras, e dins seis pèiras, aqueus son de milièrs d'istòrias que son escrichs e que s'escrivon totjorn. Vos ne vesètz pas? Regardatz donc de pus près, enfin. Se n'i arribatz pas, sarratz donc leis uelhs e daissatz-vos portar per lo son de sa lenga. Coma toteis leis istòrias, èra un còp, vaquí, èra un còp, dins aqueu país entre lo Ròse e la Sòrga, dins dei cantons que se perdon de li beutat, i aviá un cors d'aiga. Òc, un cors d'aiga e una pichòta iscla que se raubava coma se rauba una istòria. L'iscla aviá possat soleta. L'apelavan l'iscla de l'Aucèu e disiá qu'èra lo drac qu'aviá abitat aquí i a deis annadas. Bau, ne conoissètz pas lo drac? Aqueu veritable monstre, ni gent, ni marrit, que viu au fons dau Ròse, dins son lièch d'augas e de carcassas de batèu. Lo drac trèva aquelei tèrras e velha sus lei gents dau país, coma velha una maire sus seis enfants. D'autra part, la maire es partit, sus dei camins luenchs. La maire de nòstra Provença nos a daissat, sensa nos dire pus de causa que lo ne'n auriá dich a la montanha, e pasmens, ela l'aimava la montanha, la maire. Cada jorn anava a son pè, sarrava leis uelhs e escotava son bruch. Una lira de montanha envasissiá lo cèu e despartissiá sus los mèmes camins. Mai un jorn n'es pas tornat. Sabi pas perqué. Segur, n'a pas quitat son país, n'a pas daissat tombar seis enfants ni seis montanhas. Non, es solament partit. Sus d'autres camins, sus d'autres rotas, per donar un pauc de son chari a cada canton dau mond. Se n'es pas tornat, aquò n'es pas perque n'aimava pus la Provença. Non, es simplament qu'a passat per uèi, en rota, e dins cada canton de Provença es amb nòstra lenga e nòstra cultura que fa viure son sovenir. Dins nòstrei camps, nòstra vinha, nòstre bòsc e nòstra òsta, avèm totes l'ama de la maire Provença que viu. Sufís de sarrar leis uelhs e d'escotar lo son dau país. L'istòria ne s'acaba jamai, enfants de ma tèrra, de mon país. En realitat, venèm totes de Provença, que siás dau còr o de l'ama, sèm totes los enfants de la maire.